Good afternoon. Where you go? Na my friend wey. Your friend wey? Yeah, I spot. No be you ask me to stay here. Next time when I come back, I do not see you. You see what I'll do to you. Take this thing. Bro, thank you. No, you do fast, I don't want this cake. Hey, Johnny. Hey. Friend. Eh? How far now? My leg good o, fine. Chai, good. My leg good. My brother tell me say make I tell you, make you no dey come our house. Eh? I say tell you. So begin go, abeg. Oh, I go go, I go go. Why? Wait. Why you no dey like to give person something anytime wey dey chop? Upon say me and you na friend. I go. If I reach biscuit, I go chop. Abeg, abeg, no be me o, no be me o. I know say no be you get am. My brother wey get am. Eh, na your brother get am, but na you dey chop am. Na you get am. Sense, no talk this thing now. Tell me say na joke now. Wan open am? Wetin be this now? You no go understand. Eh. Make I chop am so that I go my house. As you tell me say your brother talk say make I no dey come here. You dey chop am? You no go understand. Wetin be this one now? Johnny? Brother? Wetin be that? Na him o. Bros, na wetin be that now? I buy biscuit for you. Aye! Sorry. I buy biscuit for you. Hey. I say I buy biscuit for you. No, brother. I buy biscuit for you. No, brother. I buy biscuit for you. No. Huh? Aye!